Tere õhtust, armsad korvpallisõbrad! TV6 ja Delfi TV tervitavad teid Kalevi spordihoonest, kus, nagu näete, on platsile astumas Alexela korvpalli meistriliiga väga otsustavas mängus Tallinna Kalev ja KK Pärnu. Jüri Butšakov ja abikommentaator Rauno Pehka tervitavad teid. Tere ja! Ega muud mängus ei olegi kui põhiturniiri 5. koht. Tallinna Kalev täna võidab ja võidab ka viimase kohtumise Valga vastu. Kuulub 5. koht neile. Kui Pärnu täna võidab, siis jäävad nad püsima 5. kohale ja saavad TTÜ korvpallikooli endale veerandfinaali vastaseks. Jaa, no kindlasti selles mõttes, et mine sa tea, mis see parem variant siin kumbagi meeskonna jaoks on. Kolmas koht on põhiturniiri tabelis Rakvere Tarvas, ehk siis nendega tuleb vastamisi minna, kui Kaido Saks! Ja sööt Renato Lindmetsalt ja Kaido Saks uhkelt avab mänguskoori. Nii on. Et Rakvere Tarvas ja TTÜ ei oskaks mina tegelikult kumbagi eelistada. Küll Pärnule kindlasti annab teadmist hooaja kestel peetud kohtumistest TTÜ vastu või ütleme lootust, et nad on ikkagi TTÜ-st jagu saanud ja võib-olla on see mõnevõrra neile parem vastane, aga mine sa tea. Ja tegelikult ka ju Tallinna Kalev ja Rakvere omavahel on sel hooajal üpris huvitavaid tulemusi näidanud. Eilne kohtumine Rakveres. Eilne kohtumine kindlasti selle... Ja siin nüüd kas Senzo Abim saab vigastada niisugusel hetkel ja niisugusel moel, see on küll valus löök Tallinna Kalevile, kui nüüd mees jääbki lamama ja kaasa teha ei saa, aga mees on teraslihastega, tõuseb püsti ja pühib tolmu õlgadelt ja mängib edasi. Teiselt poolt Jaanis Vahter siis koos veaga 2 punkti ja võimalus vabaviskega siis meeskond juhtima viia. No mis puutub eilsesse kohtumisse Tallinna Kalev, Rakvere Tarvas, siis nagu ka oli meedia vahendusel aru saada, siis Tallinna Kalev ei mänginud seal, ei andnud suurt koormust põhimängijatele ja õigupoolest kui oleks eile võidetud, siis tänane mäng oleks ikkagi olnud vaja ära võita, seega poleks see oluliselt nende turniiritabelis ka midagi muutnud. Ja ega siin näiteks seesama Ampim mängis eile Rakvere vastu vaid 12 minutit, nii et üpris kiiresti otsustas Kalle Klandorf ära, et tänasesse kohtumisse tuleb mehi säilitada 66-101. Selline suur kaotus. No siin Raido Roosilt nüüd tabav 3 punkti vise ja tundub, et Tallinna Kalev on selleks mänguks hästi valmis, kui Rannar Raab teeb oma asja. Käisin üle ka igaks juhuks enne kohtumise algust mõlema meeskonna treeneri pingid ja mõlemad lubasid, et 50-ga täna keegi ei kaota. Nii et ühesõnaga sulaselge häma tuli sealt treeneri pingidelt siis, kui nad nii ütlesid, sest tegemist on võrdsete meeskondadega, kes mängivad 5.-6. koha peale ja lubasid, et 50-ga ei kaota. No hea küll, võtame vastu selle lubaduse, aga mis selle teadmisega peale hakata? No selle teadmisega saabki siis seda peale hakata, et keegi täna siin ei hakka järgmist vastast veel valima, et nagu sa juba eelnevalt ütlesid, ei ole kumbki selline vastane, et pikalt ette peaks mõtlema. Ma ikkagi saan kõigest sellest aru, et kumbki meeskondadest eelistaks mängida põhiturniiri 4. meeskonna vastu, kui et 3. vastu. Nii palju siis ikkagi üritatakse valida. Samas viimane kohtumine siin Rakvere Tarva ja Tallinna Kalevi vahel lõppes Rakvere Tarva 33-punktilise kaotusega. Jah, just, aga jällegi eilne mäng oli 35 Rakvere, nii et selle põhjal ei saa jälle väga suuri järeldusi teha. Ühed mängud on põhiturniiri mängud, kus ühtedel tabeliseis selge, teised mängud on jällegi play-off mängud ja see on juba hoopis teised mängud. Heigo Rannulalt siin aga sööt metsa ja palli kaotus. 7-5 Tallinna Kalev hetkel peal, kui Kaido Saks kaugviskejoonel mööda läheb. Võitlevad seal Raido Roos ja Rannar Raap hästi. Ja kiirrünnak Pärnult. Ilus sööt ja Jaanis Vahter lahendab selle ülevalt alla. Pehmelt ülevalt alla 7-7. Käime kiirelt üle ka põhiviisikud, kes vanu sõpru ei tea, siis Tallinna Kalevi poolelt Raido Roos, Kaido Saks, Reimo Tamm, Renato Lindmets ja Senzo Ampim, kes siis praegu ka viskejoonel oli. Ja Pärnu poolelt Rannar Raap
Janis Vahter, Taavi Ämarsalu, Nemanja Milikovitš ja Heiko Rannula. No siin Raabilt päris hea sööt Vahterile ette, aga Vahter jooksis kuidagi väga läbi keskkoridori ja lõppkokkuvõttes seda söötu kinni püüda ei saanud, et kergelt käest antud võimalus, samas üritus polnud paha. Roos kaugelt. 2-2 täna Raido Roos, 2-3 juba tabanud. See mees on mängima tulnud. 10-7 Tallinna Kalevile. Ja ütleb siin Margus Metstak Kalle Klandorfile mõned ideed pingilt. Metstakiga sai räägitud samuti enne kohtumise algust. Ja tema lause oli tänase kohtumise või siis võib-olla kokkuvõte eilsest suurest kaotusest, et põhiturniiri viimastel mängudel on veel viimane aeg õppida midagi, sest kui play-offid algavad, siis on juba hilja ja kuskil mujal ei õpi sa paremini kui ühelt korralikult kaotuselt. No, olen Margusega mänginud koos palju aega ja tema väljaütlemised on alati olnud sellised sügavalt filosoofilised. Absoluutselt. Ja Milikovitš Lindmetsa vastu ja praegu jääb Lindmets peale. Ja 3 sekundit aega Pärnul rünnaku lõpetamiseks, et eks siit nüüd üsna kiire lahendus peab tulema neilt. Milikovitš selle sööt ja leiab Ämarsalu ja jõuab õigel ajal veel Pärnu viskele. Ja valusalt kehvasti nüüd Tallinna Kalev kaitses lahendas selle 3 sekundit. Reimo Tammelt kaunis sööt Raido Roosile ja kindlalt 2 punkti. Ja täna siis tõesti saab selgeks suure tõenäosusega põhiturniiri lõppjärjestus, sest peale seda kohtumist Delfi TV vahendusel Tartust ülekanne, kus siis Tartu Rock ja BC Kalev Cramo 2 hiiglast omavahel selgitavad põhiturniiri võitja. Kui Kaido Saks eksib kaugviskel. Ja kiirrünnaku võimalus Pärnul nüüd. Rannule julgelt, ei saa seal, Raap jõuab. Ja ei näe kohtunik siin mingit viga praegu lahtise palli eest võitluses. Natuke liiga vara Rannule sammudesse läks, ei saanud päris jõudu sinna viskesse panna küll, aga Milkovitš paneb nüüd sinna Ampimile kulbi. Lõpuks siiski viga ja vaba visked sellel härral. Nagu korra juba mainisin, Raido Roos on tulnud selge eesmärgiga siin Pärnu korralikult ette võtta 8 punkti seni ja mõlemad kaugvisked sees. Ja selgelt siis tema praegu Tallinna Kalevi mängu nii-öelda eduseisu kasvatanud on. No, Tallinna Kalevil hetkel 2 meest vaid ongi skoori teinud, aga siit on kohe ka 3. Ja Ampim on üldjuhul vedanud Tallinna Kalevit siin hooaja teises pooles päris kõvasti just skoori tegemise poole pealt. Ja mees, kes siis ei pea väga palju pingutama, et 30 punkti näiteks täis saada. Ja kindlasti on ta olnud see mees, kes nüüd siis Tallinna Kalevile play-offides tõenäoliselt suuremaid võimalusi nende tooma hakkab, et mees, kellele saab loota. No eks seal ole kindlasti teisigi mehi, kellele loota saab, aga jaa, tema peab oma osa kindlasti ära tegema selleks, et Tallinna Kalevil oleksid mingid šansid play-offis. Raavi käes pall, võtab julgelt ette, aga kaotab palli. Ampim lauas ja tehakse siin kiirrünnaku maavõtmiseks Ämarsalu poolt viga. See on Pärnule teine meeskondlik viga. Tõesti, meist siis täpselt turniiritabelist rääkides, siis Pärnul seni kirjas 14 võitu, 18 kaotust ja nagu mainitud 5. koht, kui Kaido Saks kasvatab eduseisu. Ja Tallinna Kalevil siis 1 kohtumine vähem peetud, 12 võitu, 19 kaotust. Ja jääb siis peale seda kohtumist mängida neil veel Valga Max ja Mooritsaga. No praegu see tabeliseis on selles mõttes ei ole päris korrektne, kuna ei ole 19 kaotust, vaid on
on üks kaotus vähem ja on ka Pärnul üks kaotus vähem. Pärnul ja Tallinna Kalevil mõlemal on üks kaotus vähem, kuna mäng on online'is, siis on tabelis seal neil kaotused kirjas, sest 14 ja 18 ongi 32 ja 32 mängu, see on 32. mäng praegu Pärnul. Absoluutselt. Et selline, et kui head inimesed lähete Basketi kodulehele ja vaatate tabeliseisu just käesoleval hetkel, siis on võitude arv õige, aga kaotuste arv on praegu nii Pärnul kui Tallinna Kalevil ühe võrra rohkem. Jaanis Vahter vabaviskejoonel. Esimene sees ja jõuavad pärnakad 10 punkti peale. No on jah, Pärnul neid punkte siin vaja, sest ütleme, nende kaitse pole pidanud, on 16 punkti Tallinna Kalev visanud 6 minutiga, isegi vähem kui 6 minutiga. Ja on initsiatiiv natuke Tallinna Kalevi käes, tuleb öelda. Energiliselt ja kiirelt on tõesti Tallinna Kalev mehed mänginud siin. Ja Mims nüüd kõvasti küsib korvi all seal ja Hämarsalu, üsna põhjendamatult praegu vaidleb kohtunikega, sest viga see oli. No võib-olla tundis tema, et vastasmängija ise on natuke ülekohtune. Tema vastu on igal juhul teine viga temale siit ja... No Hämarsalu ikkagi andis korvi all positsiooni käest ära ja ega Mims ei ole mingi Mims selline peenikse kehaehitusega, vaid ikkagi suur tugev koll seal korvi all ja Hämarsalu mõnevõrra väiksem. Reimo Tamm, 18-11 Tallinna Kalevile. Kaido Saksalt siin vahetlõige. 3-2 olukorda. Ja jääb vabaks keskpositsiooni vise, aga kahjuks mööda. Nüüd on omakorda Pärnul võimalus ja Roos jällegi mängib päris hästi. Seal on kohtunik on kõrval ja praegu mõtleb. Küsib järgi, kas läks Vahter Jaanis sinu käest pall auti? Ei läinud, ütleb Jaanis ja saab palli endale. Nüüd veel kohtunik Mohov läks, küsis midagi ja anti pall ära. No võt siis. Jaanis, kas valetasid praegu? Raido Roos näitas, et jalast läks see pall välja. No siin ütlesin enne tegelikult, et Roos tegi hea kaitse ära ja Vahter segas Vahteri söötmise ära või püüdmise ja Vahter tundus mulle, et ise pudistas palli üle joone, aga... Käis ka siin Mait Käbin korra komissari juures. No siin lihtsalt nüüd kohtunike trio, et ei olnud vaja lasta kohtunikse alusel küsida järgi, kas pall läks sinust välja, vaid kui Mohov juba ise nägi, läinud juurde, arutanud läbi ja võtnud vastu ise otsus. Et mängijad on üldjuhul ausad inimesed, aga mängus nad ikkagi tahaksid teha vähe kallutatud otsuseid. 18-11, 3:39 avaveerandi lõpuni. Ja nagu sa mainisid, kaitses on hätta jäädud praegu Tallinna Kalevi vastu ja samal ajal ka rünnakul siis päris mitu luhtunud nii-öelda just nimelt kiirrünnaku üritus. Ja see võõral väljakul mängutempo kiireks ajamine võib-olla pole hea mõte, vähemalt mängu alguses, eriti kui see toob kaasa riskantseid sööte ja sealt tingitud pallikaotusi ja Tallinna Kalev on saanud sellise korraliku enesekindluse nüüd kätte. Ligi 4 minutit on mängida, neil on 18 punkti, no see on ühe veerandaja kohta korralik punktisaak juba 18 ilma 4 minutita, eks, 10 minutiga. Elgar Tammsalu vahetab Rannar Raavi pengile ja Tallinna Kalevi poolt on kohe mänguga liitunud Maarja Paiste. No ma alan nüüd Pärnul siin ees. Aga Saks mängitakse vabaks. Põrkab pall. Roos peaaegu tõi ära selle. Hämarsalu. Ja vajalik korv Pärnule siin. Elgar Tammsalu ka julgelt läks sinna meeste vahele, hüppas üles ja õnneks oli Hämarsalu. Tammsalu ja Hämarsalu töötas hästi. Lampim eksib siin sööduga. No mõnevõrra jah, see nüüd temposse ikkagi, mängutemposse nagu muutuse tõi. Ma pani rohkem Tallinna Kalevit mõtlema. Kaido Saks oleks võinud esimese rünnakul kohe vabalt ära visata, ei visanud. No nüüd on
Ja seal korralikult seistakse kaitses praegu, Ampin võitleb. Krisevitš teeb head tööd seal. Ja võtavad jälle rünnaku ülesse Pärnu mehed. Praegu esimestel rünnakutel on näha, et kaitses just eriti, et... No Mims paistab ka, et pingutab päris kõvasti, aga... Ja Krisevitšult siin võimalus 2+1 teha. Ja Klandorf saadab Lindmetsa kohe tagasi platsile. Ja oli see siis Mimsi 3. viga juba. No tahtmist võib-olla ülearu palju, ehk siis Raido Ringmets, vähemalt kes tundus mängu eel olevat mänguks valmis, peab nüüd seal juba valmistama ette, et tuleb minna mingil hetkel. Krisevitšit 2+1 ja vahe vaid 1 punkt. Pärnu poolt vaadatuna 17-18. Ja Maala on selgelt nüüd natuke võib-olla isegi segadusse viinud Tallinna Kalevi. No jaa, on õnnestunud Pärnu ise ka rünnakutel, et see on nagu teine selle Maala nagu, mitte ainuüksi Maala, vaid ikkagi rünnakul on tulnud õnnestumised. Ja värske mees Paistesiit avab enda mänguskoori ja 20-17 Kalevile. Ja Tammsalu korralikult lasi algest alla ja ise sisse ei läinud siiski. Vaba tee on Pimmile seal ja jäävad hiljaks praegu. Pärnu mehed, vabavisked mõlemal meeskonnal. Kui vabaviskijoonel ikkagi nii vabalt saab praegu palli siin, siis oli see tagameeste viga, et see ala on Rannula ja Tammsalu katta, et sealt ei tohiks lõhkuda Maala. See on üks valusamaid kohti, kust saab nõelata just. Ja Pimm eelmine kord 2-2. Praegu siis 3-3. No see mees on hästi sulandunud Tallinna Kalevi mängu ja selgelt seda vankrit siin teisel põhiturniiri poolel vedanud 16,1 punkti keskmiselt mängus ja selge liider selles osas vähemalt Tallinna Kalevis. No näeme siin ikkagi survestavad Tallinna Kalevi mängijad päris usinalt Pärnu tagamehi ja Roos hoiab Rannulat pallist eemal ja sunnib siis Tammsalut seda rünnakut üles võtma ja tegelikult ütleme nii, et ei olegi midagi konkreetset suudetud üles võtta. 4 sekundit. Leitakse lõpuks see vaba mees. Natuke õnnega pooleks, aga samas hästi Pärnu poolt läbi viidud rünnak. Julge sööt praegu Roosilt. Kõrgelt käivad praegu Tallinna mehed peale ja Saks teeb siit vea. Ja natuke ebavajalik viga. Kui tablood vaadata, siis täiesti mõttetu viga. Esiteks on vead täis ja sellele nüüd Milkovic saab visata lihtsalt 2 vaba viset. Teiseks ühel mehel kahekesi peal olles jälle ei ole põhjust viga teha. See mees on nagu nii vähemuses. Jõuga ja vägisi tema käest ju palli kätte ei saa, see on ikkagi meistriliiga tase siin. Mitte mingi nali, eks ole. See ei ole mingi tohutu taseme vahe ei ole võistkondadel, vaid palli saab käest ära siis, kui mängivad ühed oskavad, teised ei oska, siis saab palli võtta käest ära. Ja ega ei ole ka see härrasmees Milikovitš lihtsalt suvemõnusid Pärnusse nautima tulnud, vaid ikkagi skauditud mees. Ja kindla eesmärgiga kohale tulnud. 21-22 minut jääb avaveerandi lõpuni. Ja Brett Nõmm tuleb väljakule. 3 korral on need meeskonnad põhiturniiril kohtunud sel hooajal ja 2-1 Pärnule seni. Aga kohtumised on olnud väga tasavägised ja Reimo Tamm nõelab 3-sega nüüd. Ja just vaatasin tabloole, kui Tamm tuli väljakule Roosi asemel, et kuidagi kahvatu ja pole väga silma paistnud, siis nüüd on 5 punkti tema arvel ja see on ühe veerandaja kohta korralik saak, kui Jaanis Vahter paneb tagasi. 24-25, Heiti vaba mees. Ja Tallinna Kalevil võimalik lõpuni nüüd mängida,
aga ei, Saks ei vaata seda. Viskab peale 13 sekundit. Kiirrünnaku võimalus, Tammsalu lihtsalt ja saavad pärnakad juhtima veel. 4 sekundit, Paistev korvi alla ja teeb sealt Brett Nõmm praegu täiesti ebavajaliku vea. 1,6 sekundit avaveerandi lõpuni ja ei ole ka Darko Ivanovits absoluutselt noore mängumehe tegutsemisega praegu rahul. Nojah, kuid mind ikkagi, minu küsimärk on see, et miks Kaido Saksal oli vaja nüüd visata peale ja lasta Pärnul üldse ette minna. No okei, Paiste viskab sisse ja saab Tallinna Kalev ise ette, aga see näitab sellist distsipliini puudust. Ja Paiste ise lauas ja ai! Siin oli hea võimalus praegu. Et kui seda olukorda nüüd uuesti lahti võtta, et juhitakse 1 punktiga, aeg on 24 sekundit. Saks põrutab peale, jäädakse 1-ga taha, nüüd tuli viik, ehk et ikkagi -1 tuli sellest olukorrast. 26-26 lõpeb avaveerand ja algab nii-öelda nullist kõik edasi. 8 punkti Raido Roosil ja 5 punkti Reimo Tammel, 4 punkti Asenso Ampimmil ja teiselt poolt siis 10 punkti peal Jaanis Vahter, kes on Pärnu poolelt praegu seda vankrit vedanud. Ja nagu ikka tavaks, teeme siit väikse reklaamipausi. Ja oleme tagasi Kalevi spordihallis. Teine veerandaeg tähtsas kohtumises. Ja luutub siin praegu Tallinna Kalevi esimene rünnak. Seis endiselt 26-26 viigis ja mängus põhiturniiri 5. koht. No esimese veerandaja punktiskoori järgi siin võiks ennustada, et mõlemad meeskond viskavad üle 100 punkti. 26-26 esimese veerandajaga. Et oleme näinud lahtist korvpalli ja päris palju korralikke tabamusi. Absoluutselt, mehed on hästi tabanud suhteliselt hästi kaugelt ja võetakse julgelt ette ja murtakse ka korvi alla. 8-3 Tallinna Kalevil praegu kaugelt 4-2 Pärnul. Kui siin Tallinna Kalev kaotab palli, aga vastu kohe ei tee head söötu praegu Pärnu mehed ja ka pall siiski neile. No ütleme, et väga riskantne jälle, iseenesest jälle mitte ideeliselt paha Milkovitšilt sööt ette kiirrünnakusse, aga vedas neile, et pall neile jäi. Rannula. Ja ei leia praegu Krissevits söötu pikalt. Nüüd pall tema käest tagasi, keskpositsioonis ise sees ja Pärnu saab siin üle pika aja nüüd teist korda juhtima. Lindmets leiab ilusti Paiste korvi alt, aga eksib sellisest kohast praegu.
no Darko Ivanovitš jällegi veidi siin Brett Nõmme peale pahane. Oi, kaunis. Rünnakul jällegi arutati lahti Tallinna Kalev korralikult. Ja Raabilt suurepärane tegevus. Ampim on väljakule tulemas, Kaido Saks, Paiste. Ja Krüševitši vastu Paiste ei võtnud ette, no seal muidugi korvi all on ka Lindmets Raabi vastu, aga otsustab sööta, Saks eksib, aga Paiste ründalauas. Raabil seda keha on, millega Lindmetsa vastu saada. Nii, ja nüüd on tulnud teisel veerandajal eksimusi palju visetel ja ilusti leitakse praegu Raab korvi all, aga ei saa mees palli kätte. No Brett Nõmmelt hea töö praegu, hüppas väljakult üles ja suutis palli päästa Pärnule tagasi, viskas vastu Kaido Saksa suuri jalgu. Väga suuri jalgu, 26-30 ja Tallinna Kalevil siis selge praegu 49 peaks olema jalanumber tal. Ükskord kui... Ja las ta jääb. Igal juhul mäng jätkub. Ja palju käib Milikovitši käest pall läbi, Raap nüüd petab ilusti. Korralik up and under, aga finiš üsna kehv. Üsna kehv finiš. Reino Tamm kiirelt üle, Roos. Otsivad sealt Ampimmi ja Nõmm tegi õigel ajal vea ära. Saab seal natuke jalale haiget ka. Ja tulebki vahetus Jaanis Vahter, avaveerandilt 10 punkti ja ainus mees siis kahekohalise punktisummaga praegu väljakul. Saks Vahteri vastu julgelt ette ja koos veaga ära. Ja need on siis esimesed punktid praegu Tallinna Kalevile sellel veerandil. No, et kui nüüd 3 minutit saab mängitud, nüüd on siis Tallinna Kalev see esimese korvi sellel veerandajal, aga just need veerandajade lõppude sellised mängimised, nagu Tallinna Kalev siin oli, selle asemel, et see lõpetada kindlalt ja võib-olla visata korv lõpus ja võtta suurem edu, siis selle asemel jäädi viigiseisu. Et need on sellised, mis võivad pöörata initsiatiivi ühe võistkonna käest teise kätte, ehk et Pärnu tuli seal, sai õnnestumise veerandaja lõpus ja alustas seda veerandajaga paremini. Milikovitš jääb korvi alla üpris vabaks ja Raap leiab ta üles. Tallinna Kalevi meestel ei jää muud üle kui viga teha ja praegu vabavisete võimalus taas sellel mehel. Kukub esimene sisse. No praegu Raap ja Milikovitš kahekesi väga hästi on kombineerinud seal rünnakul ja veavad seda vankrit praegu Suvepealinna meeskonnas. 2-2 ja +3 Pärnule. Reimo Tamm, Ampim, teeb sealt katte Lindmets. Roos. Ja ründaja viga näitavad kõik kohtunikud kolmekesi. Ei läinud küsima, et ütle, kas tegid viga rünnakul. Seekord mõtlevad kõik mehed ühtemoodi. Ja see oli ilmselge ja Rannar Raap suutis keha väga hästi ette panna ja Ampim suht sirgjooneliselt ka läks ja Raap, ütleme temast lühema mehena veidi kiirem ka võib-olla jalgadest. Lükkas seal ka ilusti õla ette, nii et kohtunikule see liigutus. Noh, õlg ees ikka minnakse, aga seal lihtsalt ei tohi vastast ees olla. Rannula Raap. Ämarsalu täiesti vaba. Mööda läheb Saks lauas. Ja kiirelt liigub pall edasi-tagasi. Lindmets Milikovitši vastu jõuliselt, aga eksib seal sööduga. No väga keerulisse olukorda, laua taha läks, ronis ja kadus tal vaade ära väljakule üldse. Vahter mängib Saksast mööda. Ämarsalu jälle vaba ja jälle mööda. Ja 2 korda on hästi mängitud Ämarsalu viskele. Oleks üks nendest sisse läinud, oleks juba väike siin ärevuse noot võib-olla Tallinna Kalevi jaoks, aga hetkel on seis normaalne nende jaoks. Ampim ja Lindmets kombineerivad imeliselt ja 2 kindlat punkti Kalevile juurde.
Rannula Tamme vastu. Taas Milikovitši käes pall, Linmets ilusti kehaga vastas. Ja panebki ploki ära. Noh, seal tasakaalust läks välja Milkovitš ja seal ei olnud väga keeruline seda. Jooksid praegu. Ja ühes teises tuntud liigas poleks võib-olla väga hullu olnudki, aga noh, ei tea, jah. Meil käib siin õpiku järgi. Ei oska öelda, kuidas seal teises tuntud liigas oleks olnud. Igal juhul 5 minutit poolaja lõpuni ja tasavägine mäng jätkub. No lihtsalt tänase mängu üks selline küsimus, mis treeneritel tuleb lahendada, on kindlasti see, et kuidas nende põhimehed jaksavad lõpus mängida. Ehk et me näeme siin, kuidas Roos teeb kõvasti tööd kaitses ja rünnakul ja on esimesel veerandajal minu meelest puhkamas ei käinud. No, käis 1 minuti, sai esimesel veerandajal puhata. Et kuidas ta jaksab seda teha samamoodi nagu 4. veerandajal. Ja mõnede teiste meeste puhul ka sama teema, eks. Ja Mait Käbin rääkis ka enne kohtumist, et mõlemal noorel mehele täna palju mänguaega ei anta, sest ja ega ei olegi näha neid väga siin pingil. Igal juhul A-klassi meistrivõistlused käivad ja säilitatakse nii-öelda sinna neid. Ja teiselt poolt siis ka, kui Saks paneb siin 3 ära, Toomas Raadik ei ole platsil käinud veel ja eelmises kohtumises siis ei olnud teda ka pingil. Pöidla vigastus või oli pingil oli, aga siis ta ei olnud mänguvormi seljas, ei olnud soojendust kaasa, ei teinud. Lipsuga. No lips oli tal ei olnud ees, ei olnud näha. No midagi sellist oli peal, et ei saanud aru, kas on lips või ei ole. Aga Pöidla vigastus pidi olema. Ja kaunis kaitse siit praegu Milikovitšilt. Ei ole siin midagi. 34-32 Tallinna Kalev on vahepeal juhtima läinud. Rannula. No väga kaua Pärnu meeskond võttis nüüd kohti üles rünnakul, et kõik olid ühes väljaku nurgas siin vasakpoolses nurgas. Siit telepildistki on näha, et kordusest. Jaan Pimm saab nüüd puhkust Paiste platsile tagasi. Vaatame siin statistikasse ka korra. 6 punkti, 5 lauapalli praegu, aga visked 5-1 Vaidan Pimmil, nii et eeltöö on tehtud praegu. Oi, kuidas ei mõista praegu Pärnu mehed. Kiirrünnak, Tamm ja lahendab Rannula vastu ära. Kaks lihtsat punkti Tallinna Kalevile juurde, 3:40 poolaja lõpuni. Rannula tahab vastu teha, aga eksib. Teeb siit Milikovitš ebavajalikus olukorras Paistele vea. Noh, praegu nüüd see viga iseenesest midagi hullu ei ole. Võeti kiirrünnak maha, temale esimene viga. 4. siiski meeskondlikult. No meeskonna 4, jah, aga oli seal mingi kiirrünnaku võimalus. Ütleme natuke vara, jah, seda viga ei oleks vaja olnud teha seal. Et kui oleks oht tekkinud, siis oleks keskväljal võib-olla olnud vajalik vea tegemine. Roos kaugelt ja kukub. 3. tabav kolmene Raido Roosilt. Ja nüüd on siis omakorda Pärnu juhtis 30-26 ja nüüd on seis 39-32. Ehk 13-2 on vahepeal Tallinna Kalev siin vaheosa mänginud. Suurepärane koostöö praegu Vahteri ja Milikovitši vahel. Ja mõlemal mehel siis 10 punkti kirjas praegu Pärnu poolelt. Linmets, mõte hea, aga lahendus mitte nii väga. 2:30 poolaja lõpuni. Tamm täiesti vaba. No sellistest kohtadest tuleb ära panna, igal juhul Linmets jõuliselt lauas, võtab sealt ründelaua ja saab vaba visetele minna. No, siin Rannar Raap magas kaitses tuleb kogu aeg ausalt oma tööd teha ja ei olnud ka Milkovitš valmis
aga ütleme, kui see sööt ei oleks läinud sinna Tammele ääre peale viskaks, siis ei oleks ka seda lauavõitlussituatsiooni tekkinud, nii et selles mõttes üks asi põhjustas teise. Ampim on valmis ka kohe platsile tagasi tulema, vahepeal tuleb Tammsalu ja Gritsevits. Annavad Raabile ja Milikovitšile puhkust. No Lindmets sai nüüd silma pähe. Ja teist ilma ei tulnud. 40-34 ja nüüd on Tallinna Kalev saanud rütmi taas tagasi. Ilus sööt siit paistelt, aga rikub võib-olla sellega kiirrünnaku võimaluse või tähendab positiivse lõpuga kiirrünnaku võimaluse. Igal juhul. No see võis ka mõnes mõttes jällegi parem lahendus olla. Taavi Hämarsalu, üks Pärnu põhimängijatest, saab oma 3. vea. Ja vead täis Pärnul. Ja üldjuhul esimese poolaega ei tahaks 3 viga saada. Tammelt esimene siuke korralik tellis. Teine aga sees. 7 punkti edu. No pärast väikest mõningast mõõnaperioodi esimesel paaril minutil siin teisel veerandajal on Kalev ilusti mängu käima saanud. No see oli see hetk, kus Hämarsalul oli võimalik 2 korda järjest 3 punkti tabamusega ja positsiooni pealt viia Pärnu veel rohkem juhtima, aga seda ei tulnud ja sööt Roosilt praegu korvi alla. Aga ei lahenda Tamme ära. Sööt oli oivaline. No teiselt poolt leiab Rannula Vahteri ja tuleb sealt kindel viga. Ja Vahter vaba visetel. 3-3 seni sealt. Ja Tallinna Kalevile siis 4. meeskondlik viga praegu. Oliver Jakobson laseb ilusti väljaku puhtaks teha. Ja Vahter vaba visetel 34-41 hetkel. Minut 40 poolaja lõpuni. Ja Vahterile siis esimesed punktid praegu teisel veerandajal. Teine mööda on Pim lauas. Pim võtab Vahteri ette. Tamm kaugelt. Mööda läheb ja laua saab Tammsalu. Kiirelt korvi alla, julgelt ja läheb see pall läbi vastaste käte. Ja praegu siis nii-öelda kiire 3-0 sport Pärnult. No nüüd on seisu poolest jällegi pole hullu midagi Pärnu jaoks, eks. Aga Paistele vabavisked ja Paiste täna vist on sealt visanud sisse küll joone pealt. Ta on visanud sisse küll, esimese, teise viskas mööda. No midagi siit igatahes juurde tuleb Tallinna Kalevile. Esimene on sees. Ja 1 minut jääb veel poole lõpuni. No mida sa näed, mida treeneritel nüüd teiseks poolajaks mõtlemisaineks on? No kindlasti ikkagi Pärnu poolel 43 punkti on lastud visata. Osad mehed vaja kindlasti eemal hoida pallist nii palju, kui see on võimalik, aga eks siin on suur, ei tea, kui palju siin muuta või mis teha on, et ei tea, kui hästi meeste füüsis valmis on, et siin läheb sarnane mäng, läheb edasi, see on täna intensiivne mäng ja lõppkokkuvõttes saab määravaks, kui palju keegi jaksab. Paiste vahepeal saab hea võimaluse korviks, aga ei suuda ära lahendada. Teisel pool aga Vahter rusikast püsti ja hästi püüdis ja hästi tegi endale positsiooni, tegelikult väga mugav ei olnud. Aga mängis Saksa üle selles olukorras.
kohtumise viimane poolaja viimased sekundid, 3 sekundit. Tamm kaugelt. Ja mööda läheb 43-39 on Tallinna Kalev kodusaalis selles tähtsas mängus võitnud avapoolaja. Pilk statistikasse näitab, et Kaido Saks 12 punkti, Raido Roos 11 punkti. 2 paremat Tallinna Kalevi poolelt praegu. Jaanis Vahter 13 punktiga Pärnu liider. Mehed lähevad siit puhkama. Teemegi meie väikse pausi ja kohtume varsti. KK Pärnu abitreener Mait Käbin, 39-43 avapoole seis. No väga siuke intensiivne, tõsine kohtumine. Kuidas meestega esimesel poole rahule jäid? Ei, väga hästi jäin rahule, et tänapäeva korvpallis 4 punkti ei ole mingi vahe, et loodame pealinna võistkonnal ikka vastu hakata ja nagu isegi aru saate, et siin läheb kõvaks andmiseks, et tõenäoliselt mõlemad võistkonnad imustavad siis TTÜ võistkonda endale vastu saada. Esimese asjana sa võtsid kohe siit statistika pihku, mis sulle sealt vastu vaatas? No teine poolaeg Pärnu poolt vaadatuna sõltub kindlasti väga palju sellest ka, et kas leiame Roosi vastu rohtu ja Kaido Saks on hästi viskanud, et jääbki silma, et Tallinna võistkond on nagu sellised vabaks mängitud kohad ja rasked visked paremini ära vormistanud. Meil ei ole see paraku õnnestunud. Toomas Raadik nüüd teist kohtumist järjest pingil, mis temal häda? No Tartu Rock lõhkus meie Toomase pöidla ära ju. Ja no kuidas sa saadad teda Senso Ampimi vastu praegu nagu murdma, et pigem hoiaks sellist Tarvase ja TTÜ vastu. Et loomulikult tahaks täna ka võita, aga me ei saa kõiki relvi nagu niikuinii kasutada. Ampimi vastu samas, aga päris hästi hakkama saanud on see mees, kes on suuteline heal päeval ka näiteks 30 silma viskama. Täna tundub, et teie vastu seda ära ei tule. No ja eks kodutöö on ka mingil määral tehtud ja eks mõlema võistkonna treenerid ju enam-vähem teavad, mida vastasest on oodata või loota, et see on üks nende relv, mis ei ole väga rakendunud, ütleme nii, et muidugi mitmed kordusvisked oleme nagu lauavõitluses hiljaks jäänud, et see on ka nagu valus teinekord. Nagu sa algus juba korra mainisid, TTÜ-d soovivad näha enda vastas veerandfinaalis mõlemad meeskonnad, seda näitab mäng. Miks TTÜ, miks mitte Rakvere? Ei, ausalt öeldes meie ei vali, et me läheme igat mängu võitma ja otse loomulikult me ei saa mingit allahindlust teha, et juba see bussitäis rahvast, kes meiega kaasa sõidab, see nõuab võitu ja see kohustub. Igal juhul edu teiseks pooleks, tänud. Aitäh!
peab pikalt jahuma, jah. Ott Tänak. Tervitame teid taas, korvpallisõbrad Kalevi spordihallist. Teine poolaeg on mõne minuti kaugusel KK Pärnu ja Tallinna Kalevi vahel. Alexela korvpallimeistrivõistluste otsustav kohtumine on poole peal. Mängus ei muud kui 5. koht. Ja 5. koht saab auhinnaks nii-öelda endale vastase veerandfinaali TTÜ. Ja 6. koht peab leppima Rakvere Tarvaga. Igal juhul poolaeg näitas, et keegi siin nii-öelda ennatlikult vastast valima ei hakka. 39-43 tasavägises kohtumises Tallinna Kalev selle avapoole võitis. Rauno Pehka, sinu ees on statistika, mis sulle sealt vastu vaatab? Tallinna Kalevil eelkõige 3 punkti viskad on hästi tabanud 10-5, 2 punkti viskad mitte nii hästi, 26-9%, 34 ja on nad teeninud veidi vabaviskeid rohkem kui Pärnu, aga punkte sealt saanud rohkem vaid 13-10, Pärnul 10-9. Pärnu on omakorda visanud 2 punkti viskeid paremini, 52%-liselt 23-12, kolmeseid visatud 6-2 ehk et pole nii palju visatud. Lauavõitluses on Tallinna Kalev peale jäänud 21-16 ja palli kaotsi teinud Pärnu 2 võrra rohkem. Ehk et selline suhteliselt võrdsete näitajatega saab näha, kas teisel poolel Tallinna Kalevi 2 punkti visked hakkavad paremini minema ja kas 3 punkti visete tabavusprotsent jääb ka nii heaks, kui ta esimesel poolel oli. Ehk et kindlasti Pärnu maa-alakaitse võib-olla veidi võimaldas, maa-alakaitse üldjuhul võimaldab visata vabamalt, et saab näha, kui palju Pärnu teisel poolel maa-alakaitset kasutab. Hästi on pidama saadud Ampim, 5-1 seni tema läinud 2 punkti visked ja 1 mööda läinud kaugvise ka selle otsas. Ja 8-2 on siis Reimo Tamm 2 punkti viskeid tabanud, nii et Maarjo Paiste 4-1 veel. Nii et neil meestel on parandamisruumi kõvasti. Jah, eks siin on samas on Roos ja Saks teinud ära ikkagi oma juba keskmise, ma ei tea, kui palju neil täpselt keskmine punktisaak on mängus olnud selle loo ajal, aga ikkagi minu meelest on need 2 meest teinud skoori poolest väga hea esimese poolaja. Jaa, neil on enam-vähem võrdne panus. Kaido Saks keskmiselt 9,5, Raido Roos 9,3. Et nad on mõlemad esimese poolega visanud üle oma hooaja keskmise mängusaagist, et selles mõttes kindlasti Ampim leiab need omad punktid kuskilt ära ikkagi. Töömees ta on ja ma usun, et tema nagu need punktid leiab, aga Pärnu poolel on Jaanis Vahter siin ja Nemanja Milkovic teinud siis põhipahandust Tallinna Kalevi jaoks, Tallinna Kalevi vastu siis ja ei oska nüüd öelda. Milkovic on üldjuhul vist siin hooaja kestel nagu näidanud suhteliselt head skoori tegemise võimet. Tema käest tõesti palju mäng läbi käib. Ja Jaanis Vahter on ka olnud Pärnu üks vedajatest, nii et selles mõttes nendel nagu tavapärased mehed on seal eesotsas. Ja võib-olla siin Rannar Raabi 2 punkti esimesel poolajal on võib-olla natuke selline mis paistab silma, temalt keskmiselt sel hooajal 10 punkti siiski, et tema nii-öelda
panus on veel tulemas. Jaanis Vahter ja Milikovitš on oma keskmised juba ära teinud. Nojah, kuid Rannar Raabil on ka Tallinna Kalev oma komplekteerituselt on niisugune meeskond, kelle vastu võib-olla Rannar Raabil ei olegi kõige lihtsam neid punkte teha, sest sellised ka tugevad mängijad korvi all, sellised tugevad, Rannar Raap on nende jaoks vana tuttav, on teada, mismoodi ta mängib teravalt korvi alla, sealt jõuliselt proovib ära visata asju. Selles mõttes ei tea, kui palju sealt võib tulla, ei tea, võib-olla tuleb, nii et võtan kõik sõnad, panen suu tagasi, aga igal juhul teisel poolajal on pall mängu pandud. Kiirelt üle algviisikud. Kaka Pärnu poolelt praegu siis. Rannar Raab, Jaanis Vahter, Taavi Hammarsalu, Nemanja Milikovitš ja Heiko Rannula. Vahter võtab siin julgelt Saksa ette ja paneb kõrge kaarega selle viske sisse. Päris hea, tehniliselt hea sooritus Jaanis Vahterilt kohe teise poole alustuseks. Saks julgelt vastu, mööda läheb see kaugvise. Üle käe, nüüd on Raabi võimaluseks kiirrünnakus, aga ei. 4-1 temal praegu, viske tabavus ja teiselt poolelt siis väljakul, kui Ampim eksib taas kord korvi alt, aga Lindmets on ründelauas, ei suuda praegu Hammarsalu vastu ära teha. Raido Roos, Kaido Saks, Reimo Tamm, Renato Lindmets ja Asenso Ampim praegu Kalevi poolelt väljakul, Raap uuesti ja nüüd mängib ilusti Tamme üle. Ja seis viigis 43-43. Ja Pärnu ikka jälle jätkab maa-alas. See neile tõesti edu tõi ja mängurütm võrreldes avaveerandiga langes teisel poolel, mis puutub vähemalt punktidesse korralikult, kuigi väga energilist mängu on näidanud mõlemalt pooled. Aga väga lihtsalt nüüd murti see maa-ala episood ära. Kaido Saksale lõike peale korvi alla ja lihtsalt 2 punkti. Vahter ei suuda siin Ampimi kätest üle mängida. Oi, kuidas eksib Ampim praegu korvi all. Läks sööt natukene pikaks. See oli nüüd ka üsna uskumatu ise. Aga Rannula, vaba mees omal kohal. Ja 46-45 Pärnu on saanud eduseisu. Kas me näeme nüüd siis Ampimi esitsus mingit külge, mis enne välja pole tulnud? Mis külg see on? Et selline mäng, kus nagu justkui midagi on kaalul ja ma saan kõigist möödavisetest aru, aga niisugusest nagu see eelmine oli, sellest ma nagu küll aru ei saa. Tõesti, temal siis praegu kirja said 7-1 2 punkti visked. Lindmets. Mõlemad Kalevi mängijad, Saks ja Lindmets näitavad, et Hammarsalu mängis jalaga. Tundus küll, et mängis. Ka mulle tundus, et mängis, aga siis jällegi kohtunikud olid seekord õiges kohas. Läbirääkimisi pidama ei pidanud. Raap palliga. Vahter Ampimi vastu. Ja jooksu näitab siin kohtunik. Proovis sealt rügida, aga mürakas oli vastas. Seitse 30. Kolmandat veerandaega mängimas. Tamm, Ampim jääb kaugviskel vabaks, aga Saks äärest ja sisse kukub. 2 punkti ise Saksalt. Ja Saks ongi ainsana nüüd teisel poolel Tallinna Kalevi jaoks skoori teinud. 16 punkti juba tema arvel. Milikovitš kõrgel. Rannula. Ja järjest võtavad nüüd selge ees ette seal Reimo Tamme. Praegu võttis Rannula ja ka üldse mitte pahasti. Milikovitš aga ründelaua ja pealt sealt. Ja enne võttis Rannar Raap, nii et on leidnud sellise koha üles Pärnu, kust praegu punkte tuleb. Raap ei ole tõesti suutnud praegu, aga Saks, kuum käsi. On ka Tallinna Kalev leidnud koha üles, kust punkte tuleb. Anna pall Kaido Saksale. 50-48. Raap nüüd julgelt korvi alla.
aga Need on lõppelt need visked, mis ta tavaliselt sisse viskab. ja Rannula läheb sealt tagant näppima ja saab vea. 19 punkti Kaido Saksal juba. Rannulale esimene viga ja no see oli nüüd nagu tark viga, sest oli konkreetne oht korvile ja Rannula võttis selle veaga maha. No praegu natuke käsi jahtus Saksal. Rannula julgelt ette, omavahel kombineerivad ilusti. Ja keegi lükkas palli korvi, kas see oli Rannula või oli see Hämmarsalu? Või oli see Ampim? Vahet ei ole, punktid tulid Pärnule. Seis viigis 50-50. Saks kahene mööda. Ja taas kiirelt. Ja nüüd Roos võtab poolkiire Pärnu pealt maha. Ja teeb õigesti. Selles mõttes jällegi tark viga. Aga Roosi kolmas. Ja ei lasta Tammel seal pikalt nii-öelda kaitseseksimusi läbi lasta, võetakse puhkuma praegu. Paiste tema asemel tagasi väljakule. Noh, ega ei tea, kas need otseselt olidki tema kaitseeksimused, see oli võib-olla... No kahel kolmar järjest võeti ta seal korvi alt ette. Võeti küll, aga võistkondlik kaitse sellisel puhul, et ega noh, ta ikkagi seal, ta ei lasknud kiirelt ja kergelt endast mööda jalutada, vaid pidi seal mitu põrgatust tegema ennem mängija, kui lõpuks sai viske nurga endale tekitada. Milikovits keeretab ja Poolak vasaku käe pealt läheb mööda. Paiste. Sööt Lindmetsale, Rannula seal vastas ja jõuavad mehed kohale ja palli kaotuse jääb Pärnu kätte pall. Noh, mis on jah Tallinna Kalevi jaoks nagu, minu jaoks võib-olla, et veidikene ohtlik on see, et punkt on visanud ainult Saks ja teised ei ole nagu suutnud. Roos 11 punkti ja väga kindel. Ma mõtlen just teisel poolel, et nüüd on palju nagu kõik rünnaku lõpud on tulnud läbi Saksa, et seal ühel hetkel on vaja, et ka teised midagi teeksid. Vahter on Pimmi vastu taas. Hämarsalu. Vahter ilusti sealt liigub ja saab sealt ja Ringmets on tulnud väljakule. Hästi ja julgelt söödavad sinna Pärnu mängijad juba mitmendal korral sinna selja taha just ja olukorras, kus tegelikult ei ootakski, et sinna sööt läheb. Ja Vahter 5-4 vabaviskejoonelt seni ja 15 punkti temal hetkel koos. Nüüd juba 16 ja Pärnu läheb nüüd natuke ette. Tarko Ivanović sai praegu hoiatuse vahepeal, sest käis Rannar Raabiga juttu ajamas otse keset väljakut. Samal ajal kui Jaanis Vahter viskas vabaviskeid ja nüüd muidugi sai häiritud sellest ka Jaanis Vahteri vabaviske rütt, teine vise läheb mööda. Rannula käib Roosile hästi peale. Tuline kohtumine. Ja pole haisugi sellest, et siin keegi mõtleks seda kohtumist siin kaotada. Ebakindel praegu, jällegi sööt siuke jalgadesse ja hästi võitleb Paiste seal. Ja nüüd on järgmine mees. Seekord võrkpallipalliga väike poiss. Õnneks ei sega väljakul toimuvat, aga Tammsalu platsile, Vahter saab puhkast. 4:40 kolmanda veerandaja lõpuni. 51-50 Pärnule. Rannula leiab sealt Hämarsalu. Ja hästi tegelikult on nüüd pall liikunud mõlemal poolel rünnakul. Ja no Raido Ringmets on nüüd väljakul ja näeme siis. Lauda on vaja minna. Paistev ise. Raap julgelt üle ja 2+1 võimalus. No Paiste jooksis Raabi kõrval kuni lõpuni välja, ootas, et seal viimasel hetkel keegi tuleb.
no ülejäänud mehed unustasid ette astuda. jah, no nüüd tagantjärele tark olles oleks võinud juba kuskil vabaviskijoone kandis vea ära teha, mitte lasta sinna korvi alla teda ja nüüd tuli viga ikkagi, aga tuli ka 2 punkti. ja Toni Liivak esimest korda väljakul täna võeti paiste ära. ja Raabilt siis esimesed vabavisked selles kohtumises. 6 punkti, 6 lauapalli, 3 söötu. ja vaikselt kogubki Rannar Raap omad punktid ära, kui nii edasi läheb. Keerutab pall välja, 55-50. ja Brett Nõmm heas kaitseasendis seal Roosi vastu. Saksa käest pall, Liivak eksib sealt sööduga, aga siiski mitte, näitab, et kohtunik Kriševitš hoiab Ringmetsa kinni. Eks Raido Roos ka vist oma 11 punktist 8 viskas esimesel veerandajal kohe üsna alguses, et ega väga palju temalt nüüd nagu punkti osas enam ei ole tulnud. no rääkis ka Mait Käbin siin poolajal, et teisel poolel ongi tähtis saada Roos kinni. ja kaitse siin Tammsalult. Tammsalu teeb ilusad liigutused, kuid vise mööda. Roos ei saagi nüüd aru, mida ta sinna tegema läks, aga mööda see vise läheb. ja ei tea, arvan, et tahtis viimasel hetkel sööta ikkagi Saksale, aga sööt väga ebatäpne. Nüüd Nõmm paneb Hämarsalule jalgadesse, jälle söödu kvaliteet. Liivak käib Tammsalule hästi peal. Mööda läheb, väga raske vise. Ja väga raske vise, aga võitles tagasi palli Pärnule. Võtab Pärnu uuesti rünnaku ülesse. Nõmm. Ei julgenud anda sinna Hämarsalule Liivaku vastu, sinna oleks võinud anda. Ja nüüd 3 korda järjest on Tammsalu saanud peale panna ja kõik 3 on mööda läinud. Roos leiavad Ringmetsa. Roos. No nüüd oli vaja uuesti Ringmetsale sööta, palju parem positsioon oli sees, aga läks Roos üle käe viskele. Ja nüüd siis, kui seni kõik visked sees, siis nüüd 2 tükki järjest mööda Roosilt. No see on see natuke see väsimuse teema ka, et mees on ikkagi rassinud väljakul juba. Ja palun väga, Rannar Raap. 3 punkti vise, asi mida ei näe iga päev. 9 punkti koos, nii et keskmine on peaaegu juba täidetud. 7 punkti siis tulnud sel veerandajal. Liivak võtab ette, jõuab seal ära sööta küll 5 sekundit. Ja Tamm suudab sealt Nõmme vastu vea välja võtta. Ja Tallinna Kalev nüüd päris pikalt olnud ilma punktita. No iseenesest, kui juba Tamm oli jõudnud korvi alla välja, siis see, et Nõmm tegi talle vea, see Pärnu jaoks ei ole halb üldse. Tammel täna minu meelest vabavise on läinud mööda ja sealt korvi alt oleks kindlalt 2 punkti olnud. Et nüüd tuleb need punktid teenida välja vabaviskijoonelt. Ja esimene ei lähe. Lähebki. No Reimo Tammelt nüüd jah 3-st 1 peaks olema. Ja ei ole nüüd väga pikalt Tõnis Mims väljakul käinud. No ja eks ta sai oma 3 viga täis alguses ja mis seal ikka, aga nüüd ei lastud ka Ringmetsal kaua alla huvitavalt kiirelt. Klandorf võtab ära mängijaid ja nüüd mängitakse ilma pikata ehk et Tampim on siis keskmängija koha peal Kriševitšit katmus ja see muidugi võib olla ebameeldiv Kriševitšile. Nõmm võtab julgelt ette, aga ei lähe ise nii nagu soovitud. Minut 3. veerandaja lõpuni. Ja tuleb tõdeda, et 7 punkti 9 minutiga on Tallinna Kalev praegu juurde saanud vaid.
ja peale seda, kui Kaido Saksa nii-öelda kuum viskekäsi jahtus, ei olegi suudetud punkte juurde saada. Aga on Pimmil võimalus vabavisetel. Jah, et 9 minutit on mängitud, on ja ainult Kaido Saks teinud skoori. No sellest me ka rääkisime, et oleks vaja, et keegi ka teine kuskilt mujalt tuleks skoori Tallinna Kalevil. Pimm nüüd statistiliselt parandab selle vea. 5-5 vabaviskeb temal. See mees siis täna ei ole viskekindlust mujal kui vabaviskejoonel leidnud. Aga praegu kindel ja lõpetabki Tallinna Kalevi siis punkti põua. Viimane minut kolmandast veerandajast on käima läinud. Nõmm, Tammsalu. Raavi käes pall. Ja nüüd võtab selge ees ette. Ja selge ees. Ja jõuga teeb seal küünarnukiga endale liigselt ruumi. Ja Oliver Jakobsonil sellised asjad ei meeldi. Ründaja viga. No, Raabil kolmas viga. Ja 4 mängijat Pärnu poolelt siis 3 veaga. Tallinna Kalevil 3 mängijat 3 veaga. Tamm julgelt korvi alla, raske vise mööda. Aga pall jääb Tallinna Kalevile, 20 sekundit. Veerandit veel mängida. Kombinatsioon 3. Roos võtab ette, leiab sealt paist, suurepärane lahendus. Sekundid jooksevad 2, 1 ja ei jõua Pärnu enam viskele. Tallinna Kalev lõpus sai punktid kätte ja tegi sellest taas tasavägise mängu. 58-54 Pärnu võidab kolmanda veerandaja eel. Me oleme siit reklaamipausile. Alexela korvpalli meistrivõistluste otsustavas mängus on läinud käima otsustav veerand. Kaka Pärnu, turniiritabeli 5. meeskond, üritab oma kohta hoida. See on nende hooaja viimane mäng ja Tallinna Kalev on ainus, kes seda ohustab. 58-54 on Pärnu juhtimas praegu, kui veidi üle 9 minuti jääb seda kohtumist mängida. No, alustas Tallinna Kalev 4. veerandajaga palli kaotusega. Mario Paiste keerulises olukorras, otsajoonel oli sammudes juba, ei olnud kuhugi palli sööta ja läks üle Pärnule. Ja nüüd Vahter Tamme vastu. Ja leitakse Nõmm vabalt. Mööda läheb see kaugvise. Roos. Ja Lindmets. Ja omavahel seal võitlevad Krissevits ja Pimm. Ja läheb siit viga Krissevitsile ja see on ta 4. viga, jah. Ja
tuleb Rannula sisse. Kriševitš ära ei lähe. Ilmselt. Aga mine tea. Paiste, Linnmets. 5 sekundit, 4, 3. Ja ei näe, on Pimm, et rünnaku aeg on läbi. Hea kaitsetöö siit lõppkokkuvõttes Pärnu poolelt. Noh, ega tal oli ka väga keeruline näha, pall polnud käeski, et ta võis näha ja teada, aga kui palli pole, siis midagi väga teha ei saa. Rannula kiirelt ja lastakse niimoodi minna, aga ei suuda mees ära lahendada. Tamm, Paiste käest pall ja teeb sealt Tammsalu vea. Ja nüüd kiirelt on teinud 2 viga Pärnu. No siin ikkagi Tallinna Kalev survestab ja jah, ootamatult lihtsalt läbi selle esimese kaitseliini pääses Rannula kohe kiiresti korvi alla, aga see, et ta korvi alla välja sai minna, see oli jälle üllatav. On Pimm kaugelt mööda. 2-0 temast siis praegu kaugvisked. Rannula võtab ette ja viskab kuskile mujale kui korvi. Ja natuke liiga kiirelt, siin oleks võinud kauem ja rahulikumalt, et siin on nüüd edasi-tagasi joostud ja sellel veerandajal jällegi tulemust ei ole olnud, et kui esimene veerandajaga oli 26-26, siis järgmise kahe veerandajaga neid punkte nii ohtralt ei ole tulnud. Jääb Rannula kahekesi Linnmetsaga korvi alla ja teeb sealt vea ära, 3. Pärnule. Saks mööda. Ei ole ka tema nüüd visked enam pärast seda kolmanda veerandaja head minekut enam tabanud. Rannula, Milikovitš, Vahter, sees. Ja vajalikud punktid. 61-54 pluss 7 Pärnule. 8 minutit kohtumise lõpuni. Pimm, Tamm. Ja ei kuku praegu Tallinna Kalevil need visked sisse. Rannula taas julgelt korvi alla, Tammsalu. Vahter, kas tuleb veel? Praegu mitte. Jälle see olukord, kus oleks väga emotsionaalne olnud, oleks 9 punkti peale vahe kärisenud. Ja nüüd on Pimm. Ja lahendab ära. Vahe 5 peale ja vabavise lisaks võib vähendada 4 punkti peale. Kriševitšile 5 viga. See on ka omamoodi kaotus nüüd Pärnu jaoks. Kindlasti, sest korvialusest jõust võib siin puudu jääda lõpus. Toomas Raadik sõrmevigastusega väljas ja kindlasti ei taha nad täna teda kasutada. Pimm tabab ka vabaviske ja on nüüd temal 11 punkti koos. Tõusnud peaaegu meeskonna resultatiivsuselt teiseks. Ei juba täpselt jah. Jagab teist kohta. 10 lauapalli ka, 2 duubel koos. Saksalt ja kaitse. Ajas käed kõvasti vahele ja Hämarsalu seal pehmelt avanes. Reimo Tamm palliga. Pimm kõrgel. Ja pikalt nüüd on pall tema käes. Ja näeb sealt söödu kohta, aga ei tule see sööt nii hästi välja, et Linnmets selle kätte saaks. No 5 palli kaotus on Pimmile. Üsna palju, aga vigade arv ka 4-0. Pärnul 4 viga, Tallinna Kalevil 0. Sellel veerandajal. Vahter, Raab, vahepeal platsile tulnud. Rannula. Väga lihtsalt nüüd harutatakse lahti Tallinna Kalevi kaitse ja tuleb sealt kahe käega tonk. On Pimm vastu. Ja sööt oli Tammelt, aga Pimm tahtis jõuga teha, oleks pidanud seal sellise poolhaakviski kasutusele võtma, aga võib-olla tal ei ole seda lihtsalt arsenalis. Täna kaasas. Rannula jällegi hästi tegutseb. Ja hästi nüüd suudetakse see pall sinna korvi alla toimetada. Mitmendat rünnakut järjest. See on Kaide Saksa teine viga, nii et temal sellega probleeme ei ole.
ei ole tegelikult otseselt kellelgi, kolmel mehel 3 viga Tallinna Kalevi poolelt. Milikovitš sees, kasvatab Pärnu eduseisu. Ja temal siis kirjas praegu 14 punkti, 4-4 vabavisked. 5-4, aga Hämarsavala lauas. Ja praegu Pärnu on kontrollib olukorda väljakul. Vahter purjetab, Raabi käes pall, läheb sealt Roos näppima ja on selge, et harvad on need korrad, kui seksi liigutuse pealt viga ei vilistata. Ja see on Roosi 4. viga nüüd. Ja huvitaval kombel tõesti on Kalle Klandorf teadlikult ära unustanud Mimsi. No Mimsi ja seal pikad mehed on ta kõik jällegi maha kandnud tänaseks mänguks. Et ja tagaliinis tal ka ikkagi vahetusi siin ei ole kasutanud. Korra käis Liivakas, oli ainult paar minutit. Paiste, Roos ja Tamm on nüüd seoses sellega, et neil nagu pikka ei ole, siis ei ole tagaliinis nagu vahetust. Nad peavad nüüd lõpuni siin välja panema. On Pimma ainsana käib veel, on rotatsiooni alles jäänud. Võitlevad seal Paiste ja Vahter ja kellele vilistab nüüd vea? No, topeltviga anti siin. Topeltviga. Ja see on Vahteri 3. viga. Ja Paistele siis teine. Pärnu käes pall, 9 sekundit rünnaku aja lõpuni. Rannula võtab Lindmetsa ette. Ja mitte pahasti jälle, aga natuke jääb tal puudu siin. Paiste julgelt ja ilusti korvi alla, 61. 64, -3 Tallinna Kalevi poolelt, 5 minutit jääb kohtumise lõpuni. Raap, julge sööt nüüd. väga julge, hulljulge sööt. Ja eksib Hämarsalu siin ja samamoodi vastu ka Saks, aga pall jääb siiski Tallinna Kalevile. Ja Darko Ivanovitš võtab aja maha. Üsna hea otsus temalt, ma arvan. Ja ei ole suutnud seda võib-olla lõplikku murrangut või niisugust kahekohalist eduseisu kasvatada. On olnud võimalused nüüd paaril korral Pärnul selleks, aga... Jah, nüüd on... Teine asi, oma naud ja kiire. Kui kiire välja ei tule, siis mängime. Võtame siis oma naud. Saime kuulata siin. Need olid siis treenerite sõnad. Ja tahavad mängida kombinatsiooni rusikas sealt poolt, kus kaitses on Kaido Saks. Ja Kalle Klandorf siis lihtne ja selge ülesanne. Laud ja kohe kiirelt üle. Ja Paiste, kuna ta viskas just korvikiirrünnakus, siis Paistele öeldi, et sina mängi julgelt. Paiste on siis tõesti väga hea vahetus olnud praegu Tallinna Kalevile ja see mees, kes siis punkte on lisanud peale seda, kui 3. veerandajal ainult laadungit Kaido Saks vedas. Oma ala jällegi on üleval nüüd Pärnul. Roos, Paiste käes pall. Roos tagasi, võtab ette. Pikaks läheb. Ja pall Pärnule. 4:34 kohtumise lõpuni, kohtumise võitja astub veerandfinaalis vastamisi TTÜ klubiga. No, kui võidab Tallinna Kalev, siis päris nii veel kindlalt öelda ei saa, et üks mäng on mängida neil ja neil on vaja ka see võita. Tõsi on, Valga on veel mängimata. Rannula. Raap.
ja ei jõua õigel ajal viskele. Ja ei ole nüüd kummangi meeskond peale time-out'i suutnud väga hästi treeneri antud ülesanded täita. Pärnu on jälle maa-alas, seisab. Roos, Saks jääb seal vabaks, kiire vise. Mööda läheb, aga Lindmets on hästi lauas, võitlevad seal, Vahter siiski saab palli kätte. Milikovitš, Vahter toob nüüd palli üle. Võtab Pärnu rahulikult jälle rünnaku ülesse, 10 sekundit. Hämarsalu paneb peale. Ja üsna üle käe oli see vise. Ehk et ei tule korve väga. Ja nüüd on nii, nagu Kalle Klandor soovis, aga Paistele pannakse siit puhas kopp. Rannula Saksa vastu. Ja Rannula valdab praegu hästi palli ja tunneb ennast. Ja mängib ilusti ennast mööda, hea sööt ka seal, 3 meest nüüd. Milikovitšil ümber, Rannula teeb jooksu. Ja pinged on õhus siin viimasteks minutiteks. Et väga tähtis on nüüd, kes nüüd selle korvi viskab esimesena, kui seisul 64-61. Saks saab puhkama, on Pimm tagasi platsil. Paiste. Selle veerandaja skoor on 7-6, kui alla 3 minuti jääb mängida. Tamm leiab Paiste, 3. Möödaga on Pimm ründelauas ja 2 punkti juurde ja 13 punkti temal koos. Nii et nagu sa ennustasid, pole probleemi, see mees toob oma punktid ära igal juhul. 63-64, 2,5 minutit mängu lõpuni. Vahter ja leiab sealt Milikovitš ja see peaks olema tema 3. pealtpanek juba tänases kohtumises. Harutatakse lahti seal. Korvi alune neil, Tallinna Kalevil. Noh, et üldjuhul Pärnu siin muutis jälle kaitseformatsiooni, et sellega natukene aetakse segadusse Tallinna Kalevit. Nüüd on jälle meesmehe kaitse. Oli siin kuni korvini mängiti maa-ala, aga Paiste. Täiesti vabalt ja mõneti märkamatult on jõudnud Paiste 13 punkti peale. Jah, kui teda ei võeta, kui väga viskajat, siis noh, ka 300 puhul ega ei Vahter seal väga kätte tõstnud ja praegu ka numbrit teinud, et Paiste vabaks jäi, aga nii vabaks ikkagi jätta ei saa meest. Ja nüüd jälle pall korvi all Milikovitši käes, laiutab Klandort käsi, et kuidas saab selline sööt läbi minna. Ja, aga neid sööt on täna terve mängu jooksul läbi läinud ja Pärnu väga osavalt kasutab neid. Seda on kohe hea vaadata. Aga Tallinna Kalevil võimalus siis kohtumist juhtima minna. Minut 25 mängida, Roos. Ja leiab vaba viskekoha, nii läheb 67-66. Vajalikul hetkel Raido Roos viib ja siis Tallinna Kalevi juhtima. Raab palliga. Roosi vastu, Hämarsalu, kas nüüd? Ei. Aga ründelaud ja pall jääb Pärnu kätte. Otsajoon on vaba, sinna ei läinud Rannula. Viimane minut on käima läinud, Rannula sõuab seal korralikult, Vahter ja oluline kaugise. Ja aeg maa, 69-67, 48 sekundit. Ja kui siin tükk aega mängiti nii, et punkte ei tulnud, siis viimaste rünnakutega on kõik õnnestunud meestel jälle, ühtäkki. Aga loterii. Kuulame, mis treeneritel öelda. Renato! Mario! Roos! Tamm! Palli paneme välja, palli paneme siia. Renato läheb katsesse, Ascenso tuleb. Sööt Ascenso. On selge, jah? Don't force it! We are faking the zone. We are in men. Just hands up. We are faking the zone. Okay? No kui
Kalle Klandorf joonistas, mida teha Konkreetse tuleb plaani. ja Senso viskab Audi välja ja tema põhimõtteliselt lõpetab selle rünnaku, siis Pärnu võtab üles meesmehe kaitse, aga näitab välja, et on maa-alas. Tallinna Kalev arvaks, et ongi maa-ala, nii näeme juba, Nõmmel on käed laiali, kõigil on käed laiali, seisavad maa-alas, tegelikult on nad meesmehe kaitses siis. Äärmiselt põnev. No ei, Tallinna Kalev tegi ikka oma asja nii, nagu ta pidi tegema ja Pimm mängib 1-1 samas teeb ära. Pole probleemi. 15 punkti temal koos ja seis viigis. 69-69. Pool minutit mängu lõpuni. Huvitav, et Milkovic võeti ära siin nendeks Raapaga lõpuhetkedeks Paiste väljakul. hea kaitse, Vahteri käest ikkagi pall. Väga raske vise. Nõuab sealt viga, aga ei tule, aga eksivad sööduga. Ja Klandorf on Lindmetsa peale nii pahane, et tahtis palli tagasi saata praegu. No Lindmets näitas kätega, et ise sa seisid seal, Klandorf sai söödu kätte ju, eks. Ja ei olnud nüüd kummaltki poolelt väga siuke professionaalne lahendus. No eks see näitab, et tegelikult on meil täna nagu hea võimalus näha play-offi hõnguga kohtumist. Absoluutselt. Närvid on pingul, niisugused asjad, meenutame EM-finaalturniiril Leedus, kus Darius Songaila veerandfinaalkohtumises umbes samasuguse söödu pani, uskumatu söödu, mida ta tavaliselt ei tee, eks NBA-s mänginud mees ja puha. Ja ega täna siin samamoodi. Pinged on õhus, natuke on silme eest must, ei tea, kas kuuleme ka neid time-out'e, vist mitte seekord. Play-offi lõhn on tõesti ninas, 21,5 sekundit kohtumise lõpuni. Seis viigis. Ja kui Pärnu võidab, siis on asjad otsustatud. Pärnu võtab siis sel juhul 5. koha, kaitseb seda ja kohtub veerandfinaalis TTÜ-ga. Tallinna Kalev seevastu Rakvere Tarvaga. Ja no lihtsalt minu jaoks oli küsimus, et Milkovic võeti välja selleks kaitseepisoodiks ja korvi alt tuligi lihtne korv, aga nüüd on ta rünnakuks tagasi ja Pärnu ma usun, et üldjuhul tahab ikkagi siin mingi arvu sekundeid ka sellest rünnakust ära mängida, et jääks Tallinna Kalevil võimalust korralikku vasturünnakut teha. Saab siis näha. Tallinna Kalevile anda ka veel üks viga ja ilusti leitakse Milikovic korvi alla, aga paneb saks sealt, tundub nagu, et puuta kulbi. Nii see ei ole. Vaba visked Milikovicile ja nüüd tegelikult tuleb öelda, et mängiti nii-öelda Tallinna Kalevile veel võimalust kõvasti kätte. Jah, aga jälle selline samasugune hea sööt sinna korvialusesse tsooni, nagu me oleme näinud terve mängu jooksul, et see on... Ma kahtlustan, see on siin treeneri käekiri. 6-5 vaba visked Milikovicil seni. Ja mööda läheb. Ja kas tõesti 69-69. Milikovic. Teine samuti mööda. Lindmetsal laud. Ja nüüd saavad nemad rahulikult võtta. Ja teeb siin vea. Ja vead on täis Pärnul, nii et vabavisetele Lindmets. No Lindmets ei ole ka maailma parim vabaviskaja iseenesest. Ja Kalle Klandorf ütleb, et ta ei taha time-out'i. Kalle Klandorf oleks praegu võtnud küll Audi kindlasti. Aga vaatame. Otsustav hetk, Lindmetsal on 1 punkt täna visatud, see on vabaviskest olnud. Kindlalt sisse. Vastus Milikovicile. No Pärnul on veel, jääb võimalus viimase rünnakuga siin asi enda kasuks kallutada. Või siis lausa. Teine mööda. Vahter on lauas, 10 sekundit, 8, 7. Vahter murrab korvi alla, leiab Milikovici ja keerab pall välja. Kohtumine on läbi ja Tallinna Kalev on selle võitnud 70-69. Lahtiseks jäävad otsad, midagi pole öelda. Tallinna Kalevil võimalus nüüd siis 7. aprillil Valga võitmisega kindlustada endale 5. koht ja saada veerandfinaali vastaseks TTÜ. Ma jätan sinu siin võib-olla viimaseid statistilisi noote
ette lugema ja lähen otsin ise üles treenerid. Ja kui loterii see oli, siis noh, selles osas oli meil õigus ja noh, ütleme viimase sekundini välja, aga täna jah, võitjate poolel siis punkte viskasid mehed siis järgmiselt. 19 punkti Kaido Saks, kõige restatiivsem. 13 punkti jäi Mario Paiste ja Raido Roosi arvele ja 15 lisas ka Senzo Ampimme. Ampim võttis 11 lauapalli ka, nii et double temalt Saksal 9 lauapalli lisaks 19 punktile ja Pärnu poolel 22 punkti Jaanis Vahter, 17 punkti Nemanja Milkovic, vabaviskad 8-5 ehk siis 2-0 seal lõpuhetkedel ja lõpus ka valus möödamise korvi alt oli Pärnu väga lähedal selle kohtumise võidule. 2 punkti viskeid tabas Tallinna Kalev 46-19, 41,3% ja ma loeks neid numbreid hea meelega veelgi edasi teile, kuid